ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ thawai asengba karigi pibibano Ishorna eikhoida thawai asengba karigi pibibano haina asumna thamjabani aduna Bible shastra dagi Ishorgi wahi pathokchage mathi pandup taramanga pada taramathoi dagi Ishorgi wahi yengminasi chinda changkhiba aduna mibu manghande toigumba sung chindagi thogakliba aduna mibu manghalli Tamina khraba ibungo mahaki wahiyasi tajari bai khoi mayam gi mathakta ibungo na bor pinabiba oisanu amen nungsiraba ichilinaw sing aikhoina khangi jisuna anaba singbu phahalli sengdaba thawai tanthogi kusti thungba singbu sengdoi asigumba sing asi tauna mahakna maru oiba top topa thaugal amasu tawi madudi karino haina haibabu Chatnarakliba haunabi singbu thugaiba haibasini magi top topa thogaladudi chatnarakliba haunabi singbu thugaiba haibasini aikoina khangi madudi jihudi singi pothaba numita makhoina di thabak taude thabak sude adubu jisuna pothaba numit aduda anaba mayam ama mangna phalli Masi tawbagi maramdi Jihudi singna haidi makhoigi luchingba singna khallibado madu lali achumba natte haibase khanghanbani Jisuna haibasi miyoibase pothaba numitki damak natte adubu pothaba numitpu miyoibagi damak sembani haina haibasini ngasigi numit asida maru oina aina haijaningbadi ichilinaw kharana hangba lei madudi aikhoidasu thawai asengba yaubra thawai asengba se aikhoju phanglabra karigumba aikhoida thawai asengba se yawi hairagadi madu karamna khangani aduga magi thabak se karino haina hangba yawi masida ina haijaningbadi thawai asengba gi mapana nattana mi kanana su jisu prabhuni ishorgi machani haiba ngamde haina ahanba korinthiyoda haidi Masigi thajabase thawai asengbana mi aduda pibibani haina haibani mathangdadi thawai asengbase aikhoyi nungda karigi changakpano haina hairagadi masigi matangda aikoi ishorgi wahidagi khara yengminasi yamna atenba message oina ngasi numit asida ina masi thaurang tawjaribani yengminasi nongma jisuna pothaba numit amada karino khara Charami, mahaki shabok singnasu madu charami maduda Pharisi singna jisuda lakduna haibani nahaki shabok singna tawribase chumde masi aranbani haina haibani maduda jisuna Pharisi sing aduda haibasi mina chariba pot sing asina mibu manghande toigumbasung migi thamoidagi thoglaktuna Chindagi thoglakliba chinna ngangliba wahina mibu manghanbani maramdi migi thamoida thanna leibaduni chinna haidokpasi thamoida leibado matam pumbada mina madu khakta khanduna leibani aikhoina khangba yabadi aikhoi ase poglakpa matamdagi hauna aikhoigi ipa ipu singdagi thangtharakpa apangba aremba mipangi iyado aikhoigi asida yauraklabani ipa ipugi mong matau lamchatto aikhoiga asum loinaraklabani khanduni yengbiu aikhoi ayambana aikhoi hainabani madudi magase magi mapadu lawbani natraga angang ase magi mama lawbani mama manbani haibadi mama mapa natraga mapugi mong matau wangang sangang na chingbada manaba haina haibani masi haibagi maramdi aikhoy ase ima ipa natraga aikhoygi ipu ibendagi thangtharakpa ini
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯞ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯩꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯇꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ, ꯇꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯍꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯥꯏꯕꯜ ꯄꯥꯅꯕꯒꯤ, ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ, ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯣꯛ, ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯥꯗꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯀꯨꯌꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯇ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ, ꯐꯠꯇꯕꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ, ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ, ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯂꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯩꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕ, ꯂꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ, ꯁꯦꯜ ꯀꯔꯥꯝꯕ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯦ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯎꯅꯅꯕ, ꯇꯥꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ, ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯕ, ꯆꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯥꯗꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯐꯪꯂꯕ, ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ, ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ, ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ, ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ, ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ, ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯖꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯖꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯏ ꯊꯤꯔꯒ, ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯧꯒꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯪ-ꯍꯩꯕ, ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯟ ꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕ, ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ, ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ꯫
mahaki punsi marel adudagi mi pumnamakna khanglakkani madudi maunda Jisu yawi natraga yawdi haibase madu ikui kuidana masi khangnarakani maram asina aikhoi isa isana chang yengsi aigi nungda thawai asengbado aigi nungda leiribra aingondagi thawai gi oiba mahi do mina uribra thawai gi thabak to aina tawribra aibu yengbada mina Jisugum uribra Jisubu mina thagatlibra natraga Ishorna eikhoida pibiraba thawai asengbabu aina wahalibra mahaki pukning ado aina sohalibra eikoi masi matang de eikoi khanthaminasi aduna thawai asengbana nang aigi nungda lengsin birakbagi thoidokpa maramdi aikoigi nungda Jisugi hingba Ishorgi oiba punsi mahing ado pokhanbasini Jisuna oirambagumna aikoina oinanaba Jisuna yenglamba miyengumna aikoina su yengnanaba Jisuna nganglambagumna aikoina ngangnanaba Jisuda leiba thauna ado madu aikoida leinanaba Jisuna khanbagumna aikoina khanba ngamnanaba Jisuda leiba pukning ado aikoida leibasini masigi damaktani thawai asengbana aikoigi nungda leibase aduna karigumba pap tawraba matungda adomgi pukningna confess tawbagi Ishorda haidok chaningbagi wakhal poklaklaba adubu laibak thibadi kanagumba kharadi makhoigi aphafata khangnabagi pukning madugi losing ado manghan khrabani aduna makhoina apamba thabakto asum tawi makhoigi aphafata khangnaba losing aduna makhoida athingba natraga apanba amata pidre maramdi matam amada thawai asengbana makhoida karigumba khara khanghallabasu makhoina asuki matik thawoi bidaba karisu nattana khankhiba maramnani aduna maram oiraga ngasidi adugumba mising aduda thawaina wa ngangba madu pungtok tokhrabani makhoigi afabada khangnabagi losing ado manghanjakhre Ishorna thadokpiraba mi amagum makhoi ado oikrabani makhoi aduda thawaina khanghanbiba natraga thawaina wa ngangbiba haibado laikhidre maramasina adombu karigumba Ishorna loina biba thawai asengbana loina biba mi ama oiragadi adomna pap tawraba matungda confess tawningbagi Ishorda iral ado yajaningbagi pukning laigani Ishorda nahaki iral ado haidok chaningbagi pukning ado lakani pap ado tawkhraba pap natraga langjakhraba do amuk hanna tawdanaba madu pukningda phaurakani masini thawaigi mahi thawaina loina bibagi punchi ado masini masi hai duna hanjina pap tawraga hanjina confess tawgadabadi natte madudi lale aduna Jisuna haiba aikoigi chindagi thoklakpa wahaina manghalliba mibu mangnanaba maram oiriba masigumbagi hingba punchi adubu lauthokraga madugi mahutta Jisugi hingba thawaigi oiba punchi mahing adubu khanjaba madugi punchibu leihanjabado madu thawai asengbagi thabakni Adamgi ipa ipudagi thangtharakpa phatraba amotpa papki punchi mahingado lauthokduna Jisugi hingbadu aikhoigi nungda thanna leihanduna aikhoidagi atopana Jisubu ubado thawai asengbagi thabakni maru oina masigi maram asigi damaktani Ishorna aikhoida thawai asengba pibiribase tamina khraba wahayasi aikoi mayamgi mathakta ibungona nahonana bor pinabiba oirasanu amen